Oke, selamat sore. Ini barusan beli burung kecil sebagai penghobi burung murah meriah. Ini beli burung yang murah saja. Coba kita lihat. Ini namanya burung cici padi pala merah atau citruk. Untuk burung-burung liar tangkapan harganya lumayan murah ini. Tadi beli 20.000 untuk yang jantan ini. Mudah-mudahan nanti bisa berbunyi di sini, bergabung dengan yang lain-lainnya. Ya, ini penampakan dari burung cici padi kepala merah atau citruk. Burungnya memang sangat kecil. Nah, ini coba. Oke, kita coba rawat, kita purkan sampai ngepur sehingga nanti bisa nyaman, lebih nyaman, enak kalau ditinggal kalau ngepur tuh. Ini. Oke, gitu dulu. Thank you.